kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɛɛr ɔ tɔ̱ cuŋä kɛ bä biɛ banɛ kɛ kɔn diaal tɔ̱ cuŋä. Ɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth Gɔaa Kuoth kɛl. Amen. Duel Kuɔth malɛ. Ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö banɛ rɔ pal piny. Banɛ lat kuën ɛn bëë kɛ kɔn. Kä nɛy da̱ŋ rɛw tin ca rɔm ɛ. Banɛ mat ɛn banɛ mat kɛ banɛ tok täämɛ. Banɛ rɔ pal piny. Wanɛ mɛ. Tɛ bo̱k mi lar jɛ nɛ. Dämaari kiɛ nyiëëmaari, kɔn canɛ rɔ dol kɛɛl nhiam Kuɔth. Ɛmäni nhiam ji̱ dol Kuɔth ɛmɛ ɛn walɛ. Ni kɛ ɣöö banɛ kuën wutdä nɛmɛ kɛnɛ nyaamɛ lat. Ce̱tkɛ mëë ci kuën kɔŋ tuɔɔk kä Kɛna rol Gɛlili. Kä cu Kuääran ni Yecu Kritho cua cɔal thi̱n gua̱a̱th kuën kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛɛl amäni watkɛ kɔ̱kiɛn bä. Kuoth ɛ kuën cak kɛ ɣöö bi wut kɛnɛ ciekdɛ, kɛ ɣöö ba wut kɛnɛ ciekdɛ mat kɛ nhök kä bikɛ cua̱k kɛɛl. Ce̱tkɛ ni min Yecu Kritho, Yecu ɛ kɛl kɛnɛ duer Kuɔth min la puɔ̱nydɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ dämaari, cuanɛ jɛ kän ala mi thia̱k. Kä cuanɛ jɛ, kä canɛ jɛ a bum rɛydan. Kä luɔthnɛ jɛ, kiɛ luɔthnɛ Kuoth kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ pek in ci kuɛn, ca kuɛn yian thi̱n. Mi ci Kuoth ɛ rialikä kɛ ɣöö bi nɛy da̱ŋ rɛw cieŋ kɛɛl kɛ pek tëë gätdiɛn kɛɛliw. Luäkɛ rɔ kä rɔmɛ rɔ. Ce̱tkɛ pek mi luɔrɔ kamä wutdä kɛnɛ ciekdɛ. Kuën ca ŋun kɛ ɣöö bi ciaŋ gɔal te wanɔ ni ciaŋ kä naath.